الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين إمام المتقين سيدنا وإمامنا وقدوتنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم أجمعين أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Alhamdulillah wa syukurillah, sama-sama kita ucapkan kehadratnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Salawat dan salam tidak rupanya juga kita ucapkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian daripada itu maka marilah kita bersama-sama meneruskan daripada pengajian kita pada hari ini. Bismillahirrahmanirrahim. Begitu pula engkau cegah semua anggota tubuh engkau dari perbuatan tercela di dalam agama. Arti tercela dalam agama yaitu menjadi maksiat. Hendaknya itu pula apabila kita di dalam puasa maupun di luar daripada puasa, berusahalah kita menjaga diri kita ini dari menyebabkan jadi dosa. Karena setiap dosa itu akan merugikan kepada ibadah. Karena dosa itu mengakibatkan menyebabkan kita itu menjadi orang yang kada bahagia, itu dosa. Dengan sebab dosa-dosa kita yang banyak, maka hidup kita ini kada bahagia. Apapun yang kita dapatkan, tapi hati kada bahagia. Kemudian yang menyebabkan ulirnya malasnya beribadah pun akibat dosa. Yang menyebabkan doa kada kabul dosa. Yang menyebabkan yaitu ibadat kada diterima adalah dosa. Yang menyebabkan kada selamat adalah dosa. Jadi dosa itu adalah penyebab daripada segala macam kejahatan dan keburukan dunia dan akhirat. Oleh karena itu kita disuruh di dalam agama untuk menjauhkan anggota kita, diri kita daripada menjadi dosa. Sebagaimana engkau mencegah parut dan kemaluan engkau dari melampiaskan syahwatnya. Disebutkan di dalam kabar yang diriwayatkan oleh Sayyidina Jabir radhiyallahu an, daripada Anas radhiyallahu an, daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya beliau bersabda, khamsun yufattirna as-shaim, al-kadhibu wal ghibatu wan namimatu wal yaminul kadhibatu wan nadharu bi syahwatin. Artinya 5 perkara yang membatalkan puasa, maksudnya menghilangkan pahala puasa, yaitu berkata dusta. Kedua, ghibah. Arti ghibah itu menyambat kemaluan atau kesukanan orang. Sesuatu yang kada ridha, ampun dirinya, ampun perbuatan dikisahkan diketahui oleh orang lain, kita mengisahkan, itu namanya ghibah. Apabila kita dalam puasa menggibah orang, maka pahala puasa kita rusak. Setidaknya, pun tidak Pak, habis selalu. Dan ketiga, sumpah palsu. Maksudnya sumpah yang dilanggar. Kada menjalankan sumpah. Dan pandangan dengan syahwat, yaitu memandang sesuatu, memandang
nang berlawanan jenis, yaitu bibinian terhadap lalakian atau lalakian terhadap bibinian dengan syahwat, maka itu pun menyebabkan dosa itu menyebabkan pahala ibadah itu habis. Tapi ada lagi nang ganal dosanya tak? Kalau lalakian lah memandang bibinian sampai timbul syahwat, sampai tahayal nang kayak orang berdua bini tak? Itu dosa haram hukumnya, jadi dosa. Atau bibinian lah memandang malihati lalakian dengan penghayatan malihati tuh sambil mahayal nang kayak orang berdua bini. Kalau asa karamian tuh nafsuna syahwatnya, maka pandangannya itu jadi dosa. Tapi ada lagi nang gana lagi dosanya. Nah, lalakian memandang kepada lalakian, nang umur lalakiannya tadi belasan tahun, maka itu lebih besar dosa daripada memandang bibinian nang dengan syahwat tadi. Waktu belajar kitab Arba'in Nawawiyah dulu ada kitab belajar di hadis kabar Arba'in Nawawiyah. Kalau salah jauh kitab itu. Kakanakan nang halus, kakanakan nang masih umur belasan tahun, ada nang taganal tuh nah melihat dengan perasaan nafsu, maka itu lebih besar daripadanya memandang lawan jenisnya nang timbul nafsu tadi. Ya. Tapi lain juga mungkin nafsunya kayak lain, model aneh juga tuh lah. Katujunya lain yang disananginya. Lalakian katuju lah bibinian, bibinian katuju lalakian dengan nafsunya. Harganya sama itu. Kan kalau model lain juga kan. Nah, jadi yang menyebabkan pahala puasa itu hilang, pertama di mulutnya banyak benar diuntung, yaitu berdusta. Kalau berdusta, bakal ampun, berdusta malamnya. Nah, dustanya nah kayak apa? Samuan dusta, jangan dibiasakan. Memang dusta itu ada tingkatan masing-masing. Ada dusta itu nang kade jadi dosa. Di antaranya menyelamatkan orang daripada digolimi oleh orang lain. Nah, itu dusta nang menguntungkan. Dusta nang bisa jadi pahala karena orang jadi selamat sebab berdusta. Kalau dusta nang menyakitkan kepada orang, itu dusta nang jadi haram. Nah, dusta nang jadi haram. Di antara dusta orang nang jadi pahala, yaitu mendamaikan antara orang nang bakal lahir sampai dinya akor baik. Ini kada bepandir lawan kita. Nah, ini bakal hilon ini, misalnya. Ini bakal hilon ini. Jerpani bakal hilon ini, nah misalnya. Kalau kita ini asalkan nyaman benar, nah melihatkan lah. Kalau nanti kita patut, lalu kita sampaikan aja Jerpani ini ada bepandir apa? Kalau kita, cuma kita aja mengarang-arang. Ujian kita, kenapa kita? Jerpani itu menyesal benar semalam. Kasar orang itu hendak kayak minta maaf monsino akon memaafi biarnya nih munang sidin kurang tuha pada aku tuh aku suka kada memaafi kada baik akhlakku kada maafi dan wajar aja mungkin sidin tuh sakit karena aku salah pak aku siap aja bila sidin minta maaf aku pun hendak minta maaf juga biarnya nih nah kita pulang ke sini berain pulang hajar pane nah si Anoto nak bala minta maaf lawan sampean ni kayak apa akon mau maafin jerwannya kon benar akon. Nah, kalau terjadi maaf damai jadinya, maka dustanya itu jadi ibadah. Karena hasilnya jadi kebaikan. Jadi kalau semua dusta yang jadi dosa itu ada dusta yang jadi ibadah, ada yang dusta yang jadi maksiat. Yang dimaksud yang membatalkan pahala ibadah, pahala puasa, yaitu dusta yang ada jadi ibadah.
menyakitkan kalau orang, kada menyakitkan kalau orang, pokoknya didustai orang itu kan, maka itu jadi merusak ibadah. Nah paling benar itu dosanya gak ada menyakitkan ke orang. Tempat kejar kemana misalnya, kamu nak kaupat ke mana ngarannya di Kamakah, bayar lawan aku 15 juta. Nak kaupat lawan aku ke Makkah, bayar 15 juta. Akhirnya bulan Desember berangkatnya tanggal seapa kan misalnya, iya, bayarnya Jerman 15 juta. Sekalinya ada di berangkatkan sakit hati gak ada? Sakit. Nah itu dusta nan jadi haram. Itu dusta nan merusak nilai ibadah. Akhirnya kita bilang Haji Arfwani bilang ke rumah kita, Haji Arfwani bilang ke rumah kita, jam 10 Haji Arfwani datang, setengah 11 Haji Arfwani hendak pulih sudah. Jadi Haji Arfwani habis sudah keperluan pun aku nak pegang Thailand nak pulih. Jadi kita kainnya dulu imbang makan sampai jam 11 kada makan juga lagi. Ada makan juga lagi. Ayah Jerman hendak berjalan aja lah. Aina jadi kalau imbang makan sampai jam 12 sampai setengah 1 kada sing mulika, kada sing kada diberiakan Jerman. Padahal kita sedikit kada badan jangan nak beri makan. Nah kalau menyakitkan dari Jerman itu yang datang bilang mak naik kampung. Nah itu jadi dosa. Nah, jadi apabila berdusta termasuk jual beli, karena yang katakan misalnya kita telah hendak berjual, Haji Arfwani menawar apa ngarannya, ada yang hendak berjual ini, nah hendak berjual benih untuk pengatam, hendak berjual benih ini untuk pengatam. Kalau Haji Arfwani paji-pajinya awakam dia bertukar ke benih Haji Arfwani, ayo tukar ya. Cuma janji Arfwani menakulah bertukar minta maaf aja bang, gak ada kawaya ini bayarnya. Kaina setengah bulan hanya kawan. Cuma kita takar dan kita akad-akad ini dulu. Komen? Iya. Berapa sahabat? 50.000. 50.000. Nah sudah ditakar 1.000 balik. Berapa itu duitnya banyak. Nah berapa? 50 juta. Diakad-akad, tinggal tanggal pembayarannya aja mandang lagi. Jar Arfwani kain aja kok angkot. Sesudah aku bayarin, jadi baju Anda dulu 15 hari itu setengah bulan tuh. Lihat, harganya akor ditakar sudah. Aku didata. Apa aja aku bandingkan tuh, apa ada dijual-jual. Jalan-jalan sudah aku tawarkan Haji Arfwani, sudah aku jualnya Haji Arfwani, cuma duitnya beda dari belum lagi. Berapa aja aku sampai dia 50. Dan duitnya belum. Ya kau ikan nak sama hadang Haji Arfwani itu kalau kada tantun juga ngalam lawas itu berjanji. Aku aja no karinya nah 70 ya kok. Hari ini juga kan kok bingung ya nih. Jual kada. Makanya selesainya dalam 1.000 ini berapa? 1.000 bini. 1.000 bini. Mahadang kada. Ya lah. Haji Arfwani kan ada. Kemudian palatar bersih pulang karena habis diangkut. Nah, palatar rumah ini bagus, bersih, rapi sudah karena benihnya juga diangkut. Kemudian duit dapat, labihannya pulang 20 juta. Tergantung imannya nih. Kalau yang ada izinnya, sudah terjanji. Nah, berarti tak bagus bujur. Mau dinyata tunda, inya ayo anak. Pakai apa alasan Haji Arfwani? Jualnya ada sah nih jual belinya. Kenapa ada sah jual belinya? Karena ada dustanya di situ. Sekalipun asalnya bandingnya seorang, tapi waktu berjualnya itu cara yang haram, maka jadi haram lah hasilnya diterima juga. Haram karena di situ ada mengandung dusta. Lalu datang Haji Arfwani, ada sampai setengah bulan lagi. Nah tadinya 5 hari pemanggilan Haji Arfwani datang sudah. Anu Pak Jejer, pian kemarin aja kita ada waktu janji nama pian kemarin Bani Ulon, Jejer Arfwani udah kita takal, Jejer hari ini. Baik anu Pak Jejer minta maaf bener nah, turun kata kawal lagi menghadang pian yang lawas kok. Semalam ada nah 2 imbas bulan bepan di Ulon pian tadi nah,
ada orang datang ke rumah, nah, anak minta kawini anak, ini ulun ini pacaran juga. Mun kada hakon mau ngawini selalu kurang rumah ulun sakampungan. Kalau dusta benernya nih. Jadi minta maaf benar timbang-timbang sakampungan rumah habis di selalu kurang. Ulun jualan, kan ya ada bapaknya dia paling. Maka itu kisahnya. Nah, Allah ada. Kenapa jadi kada halal? Ini kada mengadakan sebujurannya. Ini berdusta pula alasannya. Semestinya kembaliakan dahulu. Pajar pani ini kayak kolon nih mah. Mau mahadang pian 15 hari nyar bangkot nih pian. Dan 15 hari ada duitnya. Ini ada 6, 2, 3 hari aja nah hari Minggu duitnya hari ini juga diangkot. Kayak apa nah? Ulun ini perlu berapa duit, kemudian pulang rumah ini perlu bersih bang, kalau ini kayak apa caranya? Terserah pian aja kalau dia pian, biar paling jual lah kalinya tadi kada apa ya kok itu aja. Nah itu hanya besar. Orang kepandir dahulu. Itu caranya, jangan berdusta. Itu ada halal caranya. Nah, tuhuknya bohong soalnya haram hasilnya. Gara-gara cara menjualnya salah. Nah jadi dusta yang menyakitkan orang itu dusta yang jelas sudah menghabiskan nilai pahala puasa. Kemudian pula menyebabkan nilai pahala puasa yaitu riba, menyambat, menguya-nguya, mengisahkan keaiban, kemaluan orang lain, walau orang itu dalam keadaan jahat dan kada bagus, tapi orang sempat. Halo? Diisahkan kan tuh riba. Walau misalnya gawian nang kada bagus maksiat, tapi nang menggawi itu ada rasa malu sukan, maka ada masalah nama mengisahkan ini. Karena ini aja kada malu, itu kada riba karena. Kemudian namimah ini anjur atar. Arti anjur atar itu apa ya? Mengisahkan adu-adu orang. Apalagi kadang-kadang orang tuh bermadu. Nah ada kena nang saya anjur atar ini. Anjur atar yang menyebabkan orang jadi kalahe. Orang wahid namanya nyebut provokator. Jangan provokator. Lain traktor lah ya. Traktor aja memokot namanya itu. Provokator. Kisahkan sarek nama kalahe. Di mana ada orang bini dua datangi. Di mana ada orang pemadu datangi. Kambingnya si Ano gaya, iinya. Yang pertama lah, iinya. Oh ya, kenapa jinya jadi betapon benar? Ada aja, maras atau lonikannya? Kenapa jadi maras? Ada aja, aku melihat bininya nangkat dua tuh pakaian harap-harap. Pakaian bagus-bagus. Larang-larang harganya. Ada ikam kayak ini aja pakaian. Siang malam bedastar aja. Tuh bininya nang kedua tuh bah. Ada gampang pakaiannya nang larang-larang, nang bagus-bagus. Apa orang menyambet bibinin baju nang bagus lah. Sar'i kan? Sar'i jar. Nah. Sar'i ada hakiki itu lah. Sar'i. Nah. Itu jar baju nang bini nang kedua tuh hararat inya. Aku marasnya lawan ikam. Parasaku ikam semalam belaki lawan inya tuh mulai laki-laki ikam tuh kada bisi apa-apa kalau iindah aja. Kami kawin tuh kada membawa apa-apa, abahnya miskin lagi, aku miskin juga. Hanya 3 hari kami kawin, madam sudah kanjir di rumah mengatang. Hanya 3 hari kawin. Udah mambi lupa kami karena kada danang dihilanjakan, kada danang ditutukarakan, habis duit kada berduit. Paksa padahal orang 3 hari itu raramiannya lagi. Nah, aturannya di kamar aja lagi 3 hari itu. Kada kemana-mana, ada ini kada kawa kami tapak saya guring di punduk kurang aja 3 hari, imbah 3 hari. Karena apa? Nang dilanjakan kada ada.
daripada miskinnya inya kami dahulu. Tuntung mabilupah mengatam habis nang dikatam di anjir. Nang dikatam nih habis nang di anjir kagambut pulang. Habis di anjir nang dikatam nih kagambut pulang bilupa. Daripada parlunya mencari duit nih. Mulai lagi anak, mulai lagi susah sama kawin nih, mulai lagi sama susah. Jadi jangan tukang anjuratan nih, jangan tukang namimah, di syaratnya kan namimah. Malasnya lah ya, akunnya mulai tikam nih, bini tuh hak ya, maka pakaian seadanya aja, rumah seadanya aja, kandaran seadanya. Tuh bininya nang kadua ningkis benar, bengkeng benar, pakaian haram-haram. Ikam kenapa ini? Dalam ikam tasbih tak? Kau nang bininya nampak nang kadua itu galang kan intan berlian emas ikan kertas sepeda bilang dikatek ikan digalamkan maka ikan para saku lagi wabari lagi hanya kawin itu sama-sama pada susah juga karena ikan udah empat nyamannya di intinya akun juga ini bisa luput orang jujur nyenyak bahari mobil bapak kami 3 hari tadi mobil bapak mengatam tuntung kawin nyimbah kawin 3 hari aja tulakan kami ke anjir di rumah mengatam habis pauman orang di anjir itu diupahi kagambut pulang ke pindah habis pulang kambulik ke Betaras pulang di rumah Betaras tuntung di Betaras ke bos-bos pulang pokoknya habis tuh bang kami kan daripada cangkalnya tuh bacarin supaya kayak orang dia hidup tak wah ininya alhamdulillah bang saraba ada aja sudah diisian tak Pulau 5 ada aja menuntut 7 hektar. Pulau 5 7 hektar ada. Kelapa sawit ada mau di 50 hektarnya. Kapal ada mau 7 buah. Kalau banyak isian sudah. Apa aja banyak. Paumaan alhamdulillahnya hasilnya setahun tuh ada aja mau 5.000 balik. Banyak badannya mahayal tuh banyak jangan. Apa mahayal sedikit bagunnya ada pujuran. Ayo orang ngajar mana ziarah ke orang wali. Jangan nang dipinta tuh sekadar pengetahuan seorang jangan. Orang bila ziarah ke orang wali tuh siapa kan misalnya? Ke tukang lampayan kah? Wali Songo kah? Nah, imbah kita tuh ziarah baca macam-macam kepada lawan siden. Wali ano, Sunan ano, ulun datang pas ini minta lawan pian apa nang pian diberi oleh Allah Ta'ala. Nah, apa nang pian diberi Allah Ta'ala toh bari juga ulun maka itu. Sirik jar orang-orang nang kadang tujuh ziarah maka itu minta lawan orang kubur. Intarnya menyembah sirik. Inya bahari minta bintang kalau abah. Janganlah. Inya bahari mereka anak dan bintang kalau abahnya. Ibinian tuh minta bintang kalau laki sirik lah. Nang dipinta ini nang datang dari Allah. Apa-apa nang ada lawan orang wali itu kita minta bagiannya. Minta bagian apa nang dibagiakan Allah kepada wali. Minta kita. Kita bisa menyambatin itu. Sambatin bisa. Cuma bahagia. Daulah Yasin. Apa pengarannya tahlil. Karena ujian Nabi tahadau, tahabub bahagia bisa bagi cintaan. Mun bagi cintaan itu mesti babarian. Mun kan bagi cintaan tidak babarian. Tahadau, tahabub. Kita datang mengucap salam, baca tahlil, itu apa-apa lagi Yasin misalnya dibaca, hanya reputingnya kepada aku datang ke sini atau lawan Allah Ta'ala kepada ya Allah beri ulun sebagaimana pian memberi si wali ini nah. Ada aja kalau gini Tuhan apa yang diberikan kalau Tuhan ada aja kalau ya ada benar karena kekayaan Allah Ta'ala nang dibagi-baginya apapun nang diberiakannya kepada makhluk itu kadang mengurang sedikit pun dapat itu kadang mengurang sedikit pun kepada kekayaannya Allah. Nah kayak orang terjalan mencurup jarum ke laut, kemudian jarum tadi diangkatnya di laut. Nah lalu tak bawa bayinya tadi
Banyu laut tak bawa ke dalam apa? Ke awak jarum, jarum adalah besorot lautnya. Bahasa kampung dahulu kada iintat ya. Paham mereka pada iintat. Nah, kada paham. Abang tak dulu itu hidup. Apa tuh bahasa kita yang kada iintat? Apa yang malah mati kamu? Tangan ibadah bahasa Inggris tuh kan. Bahasa Inggris kamusnya ada, bahasa itu kan ada kamusnya lagi. Ada tapa parah berkurang. Nah ini gitu, hari ini mantap saya akan pulang apa tuh? Ini kayak gue kan bisa dia apa kan? Bisa. Hah kada sama sekali mengurang tuh. Kayak itu juga tuh apa aja yang diberikan Allah Taala. Berapa miliar manusia yang sugihnya nih? Alam semesta ini berapa miliar manusia yang sugih? Berapa miliar manusia yang jadi mulia? Berapa miliar manusia yang berpangkat? Berapa miliar aja kan penyakit? Berapa miliar manusia yang istimewa? Mengurangilah di Tuhan, mengurangilah kepada sifat-sifat Tuhan. Sedikit pun kada mengurangi itu. Berarti mun kada berkurang di Tuhan, mampu lagi memberi. Ya lah. Mun Allah Taala tuh beisia, kada berkurang lainnya tuh, berarti mampu aja lagi memberi. Sedangkan Allah kayak bahagia aja pengasih penyayang. Sedangkan Allah Ta'ala kayak bahagia aja penyayangan. Sedangkan Allah Ta'ala kayak bahagia aja pemberian. Kurang bahagia cangkal meminta, cangkal memohon diberi ya. Mun kita nih kuler, haramian melihat aja. Raminya orang bakal ramah dilihat ya. Raminya orang mulia dilihat ya. Seorang ada meminta kayak pada dapat. Kurang minta juga. Contoh kebaikan, contoh ini, ya Allah, beri ulun sebagaimana pian memberi si wali ini nah. Kalau walinya pulang wali guru abdi pai siapa kan misalnya kan sunanai apakah? Nah ulun nih gua pulang dukung makan nah supaya diberi Tuhan kayak itu. Bagi nak ada ketujuh kayak itu saretnya tak. Apa jar orang mati di papan diri cara orangnya? Orang mati di papan diri jadi minta-minta kah itu perbuatan yang kiri, perbuatan yang bid'ah. Ya itu kayak itu tuh aliran yang bisa menyalahkan orang aja. Rupanya dia abadinya ke surga tuh. Kayaknya nang siang malam lawan Tuhan tuh berhubungan. Nanti sampai orang tetap Allah Ta'ala. Orang beribadah tetap Allah Ta'ala. Bila orang tak menyembah Allah Ta'ala, bila orang tak maasi lagi syariat Allah Ta'ala, berarti yakin benar kalau tahu bahwa nang Tuhan itu Allah. Jangan ibadah ziarah ke kubur itu tak ada sembayangan, menyembayangi orang di kubur aja. Nah itu mungkin sudah syirik. Itu ada orang berdoa aja kan Allahumma ya kalau mulanya. Gue takut orang nang ziarah itu. Orang takut setiap orang nang ziarah nang dianggapnya syirik oleh orang-orang yang mangkat tujuh menyirikakan orang tak. Itu Tuhan mesti kepadaan ada. Mesti pakada, mesti sabarataan nang ziarah-ziarah itu kada mengakui wali-wali itu Tuhan. Cuma dekat lawan Tuhan itu aja. Karena dekat dengan Allah, jadi orang nang beparah, jadi orang nang minta-mintakan karena menganggap orang itu dekat dengan Allah, bukan Allahnya. Tahun ini aja, orang bungul 10 kali bungul nang ziarah itu memandangkan dan kubur kepada Tuhan. Apalagi orang apa ilmu ziarah. Ini supaya keyakinan kita aja Pak. Artinya kada salah ya, orang menyalahkan salah kan kada apa-apa ya. Orang salah orang menyalahkan itu. Pokoknya kita berkeyakinan orang-orang saleh itu orang yang dekat dengan Allah. Bila kita meminta sih mendukung akan dapat dikabulkan. Atau bila kita baik lawan orang saleh, kita orang-orang wali, orang-orang saleh itu kita baik lawan sidin, berarti kita yakin bahwa kita jaga dibaiki Allah. Kita mengharap kebaikan dari Allah, kita berbuat baik dengan hamba-hamba Allah, apalagi hamba yang nyata disayanginya. Yang nyata disayanginya kalau wali itu buktinya dilabihakannya pada yang lain. Mesti dilabihakan pada yang lain. Nah memberi karamat kepada wali itu Allah. Nah memberi ilmu kepada wali Allah. Nah memberi tawab ibadat kepada wali Allah.
Taharat pada yang lain, siapa nama memperbuatnya? Allah. Kenapa? Menunjukkan Allah sayang daripada yang lain lawan sidin itu. Karena sidin disayangi daripada kita, maka kita berparakai supaya disayangi benar juga. Menyayangi orang yang disayangi keumpat kena kita disayangi. Masing-masing aja ya. Ada kaito-kaito, mun ada doang misalnya di kampung nang kada percaya kaito. Ya masing-masing aja kada mikir karena kada dekat kada sarang dekat lawan Tuhan itu diganti anaknya. Apabila sarek, nah pukul anaknya. Apabila kada sarek, ujur atau apa yang diucapkannya. Apabila sarek, berarti salah menyatakan pendapatnya. Orang yang disayangi itu mesti diperhatikan. Nah, jadi kita meminta kepada Allah sebagaimana Allah memberi kepada orang yang kita ziarahi, orang-orang saleh. Ya Allah, minta ulun sebagaimana upiat memberi lawan sidin dina. Macam-macam. Ini kita datang itu ada nang wali ini pangkatnya, wali ini pangkatnya. Ada nang karamatnya kayak ini, desnya kayak ini. Kita minta nang kakak itu. Nah, jadi namimah, arti namimah itu tukang anjuratar. Tapi tukang anjuratar nang dalam kejahatan. Bahasa orang ini provokator. Siapa nama anjuratar pandir nang kada baik sehingga orang menjadi pecah, menjadi kada baik, maka itu nang marus pandirnya itu pembicaraan itu nang merusak kepada apa namanya? Ibadahnya. Kepada puasa tadi. Orang pemadu di adunya. Kada dia lagi kamu harap ini nah. Nabi ini kada tebak bilang kada gampang kayak artis yang malam. Mereka ini kayak hantu beriaban, teman-teman. Wah, jadi bidan terus kan aku dipanasin itu. Cuma burak kak. Aku disuruh kapan-kapan. Apa ininya? Ada masuk akal apa jawabannya? Ada masuk akal? Di atas bebannya ya, di bawahnya ibak aktif. Bingung mikirkan soalnya orang menjelang banyu. Atau lainnya jangan kita berpikir tuh pajak kalau apinya tuh ada banyu di atas. Tidak ada, soalnya orang menjelang banyu. Di bawah dia menggelembur apinya di atas banyu. Di atas banyunya hibah, maka di bawah menggelembur api. Soalnya orang menjelang banyu. Nah, jadi dipanasi orang lah bibinya. Nah ini, ya, ada kayak itu Rusia tuh ada kayak itu ada. Yang tujuh manjur atar kan. Itu orang yang tujuh manjur atar itu ibadatnya hancur, rusak nilai pahalanya, khususnya puasa. Kemudian sumpah palsu, berpura-pura bersumpah daripada aja bersumpah. Padahal ada di asli juga cagarnya. Sumpah itu kayak dulang gagayaan aja. Padahal apabila sudah sumpah, apabila sudah sumpah itu bahaya dilanggar. Kada diasih, kada diturut itu berbahaya sama lawan nadar. Jadi bernadar itu makanya jurang di antara nang didahuluakan siksa sebelum masuk ke dalam kubur sudah menerima siksanya. Pertama orang nang kada sembahyang. Kedua orang nang durhaka lawan kuitan. Ketiga orang nang kada tagawi nadar. Nang balasannya atau adabnya kada sampai ke akhirat, di dunia udah di adab. Tiga. Pertama, orang nang kada sembahyang. Kedua, orang nang durhaka lawan kuitan. Ketiga, orang nang kada melaksanakan nadar. Jadi jangan bernadar apabila hitungan kada sanggup. Berumah 10 burungan bila mengatam hendak umrah, jangan. 10 burungan itu pasti berapa hasilnya? Terus balik lah. Hendak umrah, angkuan kawa besapura, apa makan? Jangan kawa bakal lutok, apa makan? Kulit jadi coba. Hati-hati deh, makanya jangan gampang bernadar. Menghendak tuh berniat aja, karena niat itu jar bila kada ditakyin-kan nadar, maka kada hukumnya nadar. Ada juga nih pendapat. Orang dapat nadar itu bila bersambat nadar. Bila berniat saja, aku jar ada pang rencana. Aku ada niat. Pabilanya payo, anakku ini ada hendak. Maka kain aku hendak biarah
Wali Songo misalnya, itu niat, itu kan kurang mudaratnya. Nah, tapi kalau bersambat nadar, benajar apabila anak ni payo ada nang handap jika Wali Songo, nah itu maknanya nadar wajib dilaksanakan. Kecuali nadar nang jadi maksiat itu nang kada boleh dilaksanakan. Jadi 3 lah, nang kada belum di akhirat sudah disiksa gara-gara kada menunaikan nang 3 ini. Nah, pertama kada menunaikan sembahyang 5 waktu. Kedua, durhaka lawan ibu bapak. Ketiga, kada melaksanakan nadar. Jadi jangan gampang bernadar. Kayak orang tuh kalau sembahyang 5 waktu, itu sebelum mati aja rahatan mati itu ada diberi 3. Pertama, orang nang kada sembahyang 5 waktu itu, bila hendak matinya dirasakan haus. Seandainya banyuna ada di dalam dunia samuannya, dimasukkan ke mulutnya, ke muntungnya, niscaya kada akan merasa puas, niscaya kada akan hilang hausnya itu. Bisa hendak mati hausan. Kedua, pulang dirasakan laparnya luar biasa hendak mati. Mana roh dicabut sakit, mana lapar pulang dirasakan. Seandainya makanan yang ada di alam semesta masuk akan ke dalam mulutnya, niscaya kada akan merasa kenyang waktu hendak sakaratul maut itu. Dan sebuting dirasakan panasnya yang luar biasa. Bisa. Nah, ada juga pulang. Nah, kepanasan itu orang mati kepanasan masuk surga, mati syahid. Tapi itu nang baik. Orangnya baik, orangnya ahli ibadat, kepanasan biasanya meninggal, itu syahid. Nya ada macam-macam mati syahid, mati lamas. Syahid, mati sakit parut itu apa aja? Sakit parut gara-gara anak beranak, sakit parut misalnya apa kafunya? Tak makan binjai kan gigi. Di orang digoyak ini talaknya. Meninggal sebab sakit parut, meninggal mati lamas, meninggal tabakar, kan pada salatan. Kemudian lagi meninggal dalam keadaan di keguguran reruntuhan apalah, bangunan ke tanah ke orang mendulang tak. Asal orangnya beriman aja, asal orangnya Islam aja, maka orang itu adalah mati dari keadaan syahid. Al surga tidak. Tapi kalau orangnya memang ada sembahyang, kayak apapun panasnya, maka orang itu adalah sebagai adab bagi kematian. Jadi disiksanya ada 12, sejarah paling siksanya orang ada sembahyang 6 sebelum mati, 3 di waktu mati, berapa dah? 3 waktu dalam kubur. Artinya bang, 6 waktu hidup, 3 sewaktu hendak mati, 3 waktu berjumpa Allah. 12 kan? Nah, 12. Adapun orang nang durhaka lawan kuitan, maka Nabi bersabda, birru aba'akum kabirrukum abna'akum. Berbaktilah kamu terhadap ibu bapak kamu, niscaya anak-anak kamu bakti lawan kamu. Berarti bila kada bakti kita lawan kuitan, maka anak kita kada bakti. Nah, makanya dibalas tadi di dunia. Kurang bakti, anaknya bakti juga kan? Kurang durhaka, anaknya durhaka juga. Nah, itu kan. Jadi 3 lah. 3 perkara yang menyebabkan kita disiksa belum ke akhirat sudah dikirimi siksanya dalam dunia. Orang nang kada sembahyang 5 waktu, kemudian lagi orang nang meninggalkan kada malak apa orang nang orang pertama orang nang meninggalkan sembahyang 5 waktu, dan kedua orang nang durhaka kuitan, ketiga orang nang kada melaksanakan nadar. 3 macam itu nang menyebabkan sebelum mati sudah dapat siksa. Nah, orang nang bersumpah tuh Pak, iya juga. Sumpah ini di mana aja merusak, sumpah palsu nih. Sumpah nang dusta di mana aja rusak. Di puasa rusak gara-gara sumpah palsu ini rusak ibadatnya. Apa aja? Jadi paling jahat orang nang talanggar sumpah. Maka ini bilang jadi kebiasaan. Nah, Quran diandak waktu pelantikan. Berjanji dengan sesungguh hati akan mensejahterakan masyarakat, jangan hancur.
Kami mensejahterakan masyarakat tak? Baubat ngalih. Baubat ngalih. Mensejahterakan masyarakat itu menyamanakan masyarakat. Hari ini apa Bapak yang udah jadi jalan kada diirani lagi? Jalan kada dibagiakan. Di mana anak sejahtera masyarakat? Hari sakit pinggang. Jalan rusak. Hah? Rumah sakit pulang buruk kada dibaiki. Rumah sakit buruk kada dibaiki. Kamar-kamarnya nang larang, nang murah-murah, nang kada berduit ini kasihan kalau rumah sakit. Mana obatnya anak kada tapi bagus, lalu orang lambat sehat. Kemudian pulang kamarnya jangan basi bagi pas angin aja ada. Sejahtera masyarakat menang uyuk piring. Ada sejahtera itu berdusta. Waktu hendak jadi malahan sorok ke kampung, di mana ada orang duduk di warung, duduk di situ. Kisah apa ngarannya bermasyarakat. Bapak ya udah tak duduk, pada berangkat lagi kalinya. Disumpah nih tuh. Dikiranya hebat kalau hasil bekas menipu orang. Waktu hendak minta bantu, bilang panggilan gak ada kisah. Apa jarurang hitungannya? Bapak ya sudah jadi hantu. Ada jadi orang baik jadi hantu. Diusulakan orang, rumah sakit baik ya kan? Oh iyalah aja, kalian dicatat. Bapak orang udah bejat, enggak itu jangan santai aja. Rumah sakit kada baik. 20 tahun rumah sakit kada mau baik. 10 tahun lebih rumah sakit kada bagus. Maka aturannya nang garing to jaka makan dinyamani, tempat dinyamani, awaknya ada garing. Ada di mana awaknya sakit, tempatnya kada nyaman, makan kada nyaman hapulang. Sakakalinya kalau tak. Asalnya orang garing itu jago panggilan menghibur, ya kalau diandak di tempat nanta nyaman, makanan pulang kok, tapi makanan kada kau jadi nyaman pulangan, kada kau dah. Karena awak garing itu makanan biasa pulang kada kau bubur ya lah. Ada ini makanan kurangnya garing, masyarakat garing, tempatnya pulang bilang kayak kurungan sapi aja, tak tahu sedikit. Anda kata bagus bayar. Larang pulang bayarannya. Maka duit masyarakat kisahnya banyak. Duit masyarakat ini kisahnya banyak. Anggaran, APBD, macam-macam banyak. Sekalinya akan perjalanan banyak. Karena kunjungan tak anjung sama sekali. Sekali tulakan jujur utang kemana-mana itu 1 miliar sekali tulak. 500 juta habisnya 600 juta tulakan. Duitnya duit nahagan masyarakat, ya karena masyarakat nyaman sudah datang, jalan nyaman, samuan sudah, rumah sakit bagusan sudah, berubat pina nyaman, berataan sudah. Tinggal itu aja nih dulu, tinggal berubat nyaman, jalan nyaman. Apalagi menang sampai misalnya pembagian pupuk, makinnya, ayo masyarakat kadusan nukar pupuk, ini berumat, diberi pupuk, ditukarkan pupuk bagus lagi ini tuh. Jangan mereka pada kaduitan. Disumpahnya itu kan. Maka harap benar si itu bersumpah datang juga. Duk tangan bersumpah aja umuran. Tapi habis duitnya kasihan daerah negara apa kasihan. Pepandir mah ambil apa pidato. Kita masyarakat harus kondusif, ya. Apanya kondusif? Kita masyarakat harus kondusif. Apa-apanya kamu mengerti kita apa? Harus kita meningkatkan kemajuan. Mana maju fungsinya garingan? Mana maju? Semestinya kayak itu diperhatikan jakanya tulah mensejahterakan masyarakat kayak di daerah Singina kan kayak apa supaya pengumuman supaya meningkatkan hasil pada tahun rajin belajar kalau ada nang ahlinya kada kawajo dasar harus ini juga sudah apa ada ilmunya juga yang meningkatkan kayak apa supaya lebih nyaman diberi pupuknya
Minyak pun aja duitnya mau berataan diberi itu. Ya paling dijual aja. Hanya kalau masyarakat kita ini ada nakalnya juga. Kayak diberi-beri waktu dijual aja. Jalan jangan rusak, anak makalah jembatan bagusan. Apa tuh lagi ngarannya? Jembatan bagus, jalan bagus, rumah sakit puskesmas bagus, sudah datang. Jadi ini kadang-kadang rumah sakitnya bagus, obatnya pulang kan bagus. Harapnya kita yang diadap di rumah sakit obatnya harapnya kita. Orang bikin makan sari gading sama rumah sakit. Ada kali mau obat ke puskesmas. Makan mix sakrip sabi gidaman. Apa pun aja jadi hitungan kita tahu aja udah takut juga. Jadinya ujar beban perawatnya itu kayak apa? Kami hendak kami hendak pada supaya orang tuh cepat pikir mengobatinya kayak itu. Ada yang larang, ada yang bagus, yang larang. Ada jalan yang bagus. Orang aja mati kalau. Nya kan apa ya? Jadi nangka itu tah. Nya kebanyakannya buat nang toko-tokonya nya kan ada obat di kampung nih juga. Ya obat ke Banjar, ke Jakarta, kemana-mana tuh kan obat. Kalau ada merasakan agar orang kampung ini kan biasa aja darinya. Dia mah ada polanya itu nantinya. Nyampe duit jadinya obat kemana-mana kawan. Ada masyarakatnya tinggal kampung aja. Ya jurang tuh lah. Kadang-kadang orang tuh berobat, nak bayar lawan negara itu kurang lebih habis duitnya. Gimana jadi kurang lebihan? Ya. Orang tuh berobat nang bayar, orang nih berobat nang bayar. Ini obatnya tak bayar. Lalu tercapat bulik di rumah sakit. Nah, ada pun orang nang gratis nah ini berobat, kadang-kadang obatnya kada tapi bagus. Gawiannya pulang lambat, jadi biaya menungguin itu larang pada bayar. Ya lah. Nah, apa pada bayar? Kita bisa dulu berjalan, kita bergaringan di rumah sakit. Kita dulu pernah kayak bergaringan di rumah sakit, keluarga dari rumah sakit. Jadi berjalan di rumah sakit itu ada orang nambah kasna, apakah disuduk orang kan, apakah di belakangnya ini. Nah di rumah sakit beting harap saja. Beting harap berduduk, beting rantang berapa ada awal. Nah berapa bulan dah itu. Apa alasannya? Dokternya nggak ada ya. Urusannya belum selesai karena gratis. Ya apa tadi gratisakan kan tetapi diperhatikan. Sian beda orang. Bila ada penyayangan lalu kata Rasulullah, Allah kada sayang. Di antara yang menyebabkan amal ibadat tidak diterima gara-gara ada penyayangan. Orang penyayangan itu hendak oleh orang itu tersiksa. Kayak jalannya supaya orang nyaman, jangan jadi siksa lagi. Ini nggak terkana kan, tapi nggak bilang kali itu lah. Sudah kebiasaan pakai itu. Jadi sumpah palsu nih, hati-hati kalau jadi pejabat, kayak jadi apa kah? Jadi kapal apa kan? Hati-hati kan disumpah kalau tak. Nah, apabila sudah sumpah itu kali dijalankan, perjanjian yang di atas sumpah itu kali dijalankan semestinya, maka itu ngarannya adalah sumpahnya adalah sumpah palsu. Orang yang memegang sumpah palsu beribadat kada berpahala, khususnya ibadat puasa. Khususnya ibadah puasa. Karena ada pemantap. Kemudian perkataan membatalkan puasa menurut madhab Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha dan Imam Ahmad adalah batal seluruhnya. Nah, kalau pendapat madhab Imam Ahmad Sayyidah Aisyah ujar sidin batal samuan tukang deh. Kalau menurut pendapat Imam Syafi'i dan para sahabat ashabus Syafi'i hanya membatalkan pahala puasa, bukan puasa itu sendiri. Nah, pendapat Imam Syafi'i batal puasanya aja. Tak apa sama ya kalau ada ini jangan batal puasa, Imam saya hitung ini mendapat batal pahalanya. Ya kayak orang berumah itu nah. Nah ini berumah 10 burungan. Nah ini kada berumah, nang
bahuma ini kada bulihan bane nang bulihan apa nang bahuma nih ini nasa ikon nih bahajar koni bahuma ini kada bahuma tapi hajar koni bahuma nang saburu burungan tadi apa aja sabukuan nah sama hukumnya lawan ini kada bulihan bane karena dasar kada bahuma ini kada bulihan bane lantaran hampa dan tujuan sama aja pada kada jadi hasil artinya lah gara-gara itu tadi. Diriwayatkan kabar ini oleh Abdul Fattah dan Ad-Dailami dari Anas radhiyallahu anhu dengan isnad yang di dalamnya terdapat seorang pendusta, yaitu khamsun khisalin yuktirna as-sa'im wa yanqudna al-wudu'a al-kadhibu wal ghibatu wan namimatu wal nadharu bisyahwati wal yaminul kadhibatu. Artinya 5 perkara yang membatalkan puasa dan membatalkan wudu. Nah, habis lalu beda artinya wudunya batal kayak sembahyangnya. Nah, kalau kayak kata ya teman, berarti ada 5 yang menyebabkan batal pahala puasa, pahala ibadah. Kenapa ya? Coba kita hitung. Yang membatalkan puasa dan membatalkan wudu. Nah, apabila wudu tuh kada sah sembahyang apa? Kada sah. Apabila sembahyang kada sah ibadah yang lain pun berbahalah. Ada. Berarti artinya membinasakan seluruh ibadah. Itu memaham tak? Ya kan apabila sudah akarnya tak mati, nambah habar yang lain. Akar tuh mati, nambah habar yang lain. Batang mati, dahan mati. Ya kan? Ranting mati, daun mati, buah habis. Gara-gara akarnya. Nah itu juga. Apabila sudah sembahyangnya kada bernilai, kada berhasil, gara-gara wudunya kada sah, maka seluruh amal ibadat apapun kada bernilai berhasil. Apa sebabnya? 5. Pertama, yaitu perkataan dusta. Ini kata juga dusta hidup. Kata juga dusta. Kita biasa nih kata juga dusta juga. Atau orang-orang yang menjadi pejabat tuh berdusta lagi kampanye ada kisah. Halaman rumah orang ada di aspal kanan. Ya kalau di dapur-dapur orang di aspal temuan, rumah jurang makan kaki guringan. Daripada kisahnya ya Pak. Supaya sudah itu kalinya ada. Supaya sudah tak pilih jangan halaman rumah orang, jangan rumah orang, dibukannya jangan di aspal lagi. Beberapa yang 5 tahun berikutnya hendak jadi pulang datang ke kampung situ pulang. Lalu ditagih orang janji biar pian semalam waktu pian hendak jadi semalam 5 tahun semalam pian berjanji mas palakan nih mana yang punya kada ada lagi. Bubulnya aja anak buah pon itu kada mendakar musuh. Padahal ada. Jadi jangan gampang berdusta, hidup kada diterima, ibadah tidak berhasil. Jadi jangan dianggap enteng dusta itu membakar ibadah. Berdusta, kemudian ghibah, kebiasaan membuka keaiban orang, membuka kesalahan keaiban orang, nang orang kesupan, mengisahkan kesalahan kejahatan orang, nang orang ampun diri nang dikisahkan tadi supan sarek marah. Nah itu maksudnya ghibah. An-namimah pulang, ya tukang anjur atar tadi. Kemudian memandang dengan syahwat dan sumpah palsu. Atau juga benar, pun tasuruk bisa bila motor. Tasuruk kalau tuh tangkap betang, maringat nang desa puisi, nang tidak diam tuh maringat. Kenapa? Tangkap kalau tuh sidin deh. Kenapa jadi tangkap kalau tuh sidin? Nah panang balon itu udah kapas kan? Tilasan tinggal pusat saja. Ya, apa desahan? Iwar pancanganannya hidup. Bibiniannya kayak tujuh pulang apa makan rabah bau sabida motor. Kenapa jadi rabah jurang bersabida motor maka jalan bujur benar. Jalan nih bujur benar kenapa? Sakanya ada nama angkut dalam tuh bejawat lawan dia. Apa aja bisa? Aja di jalan-jalan ya kalau bejawat. Bejawat lawan dia. Di jalan-jalan kalian ada manggil lagi berjawab itu datang
tarjana. Saya tarjan. Aku biak inya. Buaya di tangan. Di Jakarta tuh ada Habib. Di Jakarta tuh ada Habib. Kalinya ngaratnya Habib. Itu tapi di Subarang penandakannya di Pulau Panggang. Di Jakarta itu kan banyak pulau. Nah, dari Pulau Panggang itu ada Habib. Itu sidin apabila hendak bedak, apabila sidin tak hendak maju barang iwak pak ikan paus tuh nah. Itu nama antara sidin. Ada Habib tuh bakal matang lah orangnya. Ikan paus tuh nama antar Pulau Panggang laut Jakarta itu kan mana berhadap laut. Di sini ada ke Jakarta siap sudah ikan paus nama antara. Ini barang kayaknya kayak bulan. Habib, nah itu kan namanya jaga Jakarta tuh. Kalau Habib Hussein datang itu di dalamnya, di luarnya. Kan ada kayak orang anak abri juga ya lah. Ada pertahanan tuh angkatan laut, ada angkatan darat, ada. Aulia-aulia itu banyak yang dijadikan Allah untuk pengaman alam semesta ini. Nah jadi orang-orang yang berdusta itu jangan dianggap biasa. Dusta habis kan ibadat. Jangan pendusta, jangan pengarampon. Bapada kalau ikan sakulah. Padahal babaya di sakulahan di bingung nak ikan kada pambulik na anak maka dibulikakan orang. Kenapa? Jadi dibulikakan kebanyakan alfa kelihnya. Kenapa? Jadi kebanyakan alfa nya kada panuron. Dikira nak ikan alim anaknya. Nah itu pendusta itu ngarannya. Jangan berdusta. Bila kata juga berdusta, amal ibadah bakal rampon, amal ibadah ada diterima. Ghibah kurang, namimah anjur atar, kemudian memandang dengan syahwat. Tadi kata tujuh bibinian memandang lakian dengan syahwat, lakian dengan syahwat, lalakian dengan bibinian, lalakian terhadap lalakian dengan syahwat, itu binasakan ibadah. Dan sumpah palsu tadi, orang yang bersumpah nang kada di turutinya, orang yang bersumpah kada di aslinya, orang yang bersumpah dilanggarnya kan. Tadi diturutinya itu merusak ibadat maka disahkan ibadah. Ini merupakan peringatan terhadap perbuatan atas hal-hal tersebut dan bukan yang sebenarnya demikian disebutkan oleh Azizi. Nah, itu peringatan supaya bujur-bujur manusia jangan sampai terbiasa melakukan berdusta, ghibah, anjuratar, memandang syahwat, memandang lain jenis atau sama jenis tadi dengan syahwat, kemudian bersumpah palsu. Jangan sampai terjadi kayak itu, makanya diancam dengan pahala ibadat hancur tadi. Kenapa? Pahala ibadat hancur dinas saja katanya. Gara-gara karena pemanahan itu. Nabi Muhammad SAW bersabda, Inna shawmu junnatun fa idza kana ahadukum sha'iman fala yarqus wala yafsuq wala yajhal fa inni mru'un qatalahu aw syatamahu falyaqul inni sha'imun. Nah, jadi ilmu itulah. Jangan ilmu itu semata-mata membicarakan hakikat saja, harus ada juga syariatnya. Ya ilmu itu ada sempurna apabila ada syariat, hakikat. Keduanya itu kadang-kadang kita masalah ketuhanan, masalah kemuliaan, masalah urusan Rasulullah itu perlu dibicarakan, tapi jangan dilupakan kalau syariat. Nah, kita belajar ilmu hakikat. Tauhid, kita belajar masalah kedekatan dengan Rasulullah itu semua untuk minta cintai, untuk minta dekatakan ya orang. Nah, namun apabila aturan-aturannya dan syariatnya kada diasih, kada dilaksanakan, kayak apa kita jangan hendak minta kasihan, minta malasi, minta cintai, walau nak kayak apa. Contoh aja di mana? Begames kan, berulang ganal, bejubah, begames. Tapi duduknya di tempat judi atau mabuk. Ayo Pak. Pakaiannya harap benar Pak. Pakaiannya nih, masalah batinnya hebat benar, masalah tauhidnya mantap. Boh bilang akal Tuhan, akal Allah semua hatinya. Kemudian perasaan dasar bujur-bujur kecabur di Nur Muhammad sebukuan hatinya. Tapi syariatnya kada pas. Apa nilai orang ya?
misalnya contoh ajar panik kayak nanya, ini pegamis, bejubah, pulang dana, tapi permainan, tapi bukan ajar panik menilai baik kan? Nah, ajar panik kan ampun hukum agama di siapapunnya? Di Allah Taala. Ajar panik kada ampun hukum menilai kada bagus, apalagi nak ampun hukum. Nah ampun hukum tak, nak memiliki hukum itu siapa? Allah. Maka sekehendaknya menjalankan hukum Allah, maka ada aturan. Jangan Allah kata petunjuk. Coba jangan yang bagus misalnya kayaknya nah, begamis, bejubah, bebulang, besalindang, tapi duduk di masjid, sembahyang, baca Quran, wah mantap benar. Makanya benar. Kenapa sunnah Nabi dipakai? Sesuai kan? Nah kayak tujuan belajar ilmu masalah hakikat, masalah ma'rifat, masalah Nur Muhammad itu digunakan untuk beribadah khususnya supaya lebih cepat meningkat di hidup itu, supaya lebih cepat derajat itu meningkat di sisi Allah. Nah, itu tujuannya, bukan hanya itu bagi hibatan bahadatan apa-apa. Nah oleh karena itu harus didasari dengan syariat supaya jangan salah. Dikira sampai lawan Allah Ta'ala. Masalah tentang belajar masalah tauhid, nang dibicarakan tauhid, tasawuf, nur, tapi syariatnya salah benar. Oh, dikira hibat sampai padahal ya tadi contohnya murka sesuai ya kan? Nah jadi Nabi kita Muhammad SAW makanya guys, coba lihat perjanjian Isra Mi'raj Nabi kan langsung ke langit atau perjalanan sampai ke Baitul Maqdis kan? Nah, Isra kan Mi'raj kan dulu? Isra dulu hanya Mi'raj. Perjalanan syariat dulu hanya. Nah, ini kadang-kadang belajar masalah tauhid, tasawuf, Nur Muhammad, tapi syariatnya kan diperhatikan. Orang samuaan dipelajari, dijalankan samuaan. Kadang-kadang salah ada, harus dilengkapi. Akhlaknya belajar kayak apa? Kisah panak lawan Tuhan, panak lawan akal Tuhan, panak lawan Nur Muhammad, tapi akhlaknya kurang bagus. Lawan kuitan kada berakhlak, lawan perguruan kada berakhlak, lawan orang tua kada berakhlak, lawan orang-orang manusia ini kada beraturan. Yang satu itu yang sabujulannya, ini apa ini? Malah sok pakaian murah, malah sok pakaian yang bagus, tapi di dalam kelakuan yang kada bagus. Itu menghinakan dan memuliakan kan? Mari kita sama-sama bersabda Allah Subhanahu wa taala alam. Jadi mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengampuni segala dosa kesalahan kita, usai bapak kita surah tidak segala apapun di akhirat, diberi masuk langsung surga bil ghairi hisab. Ala tilka ya ila hadratin nabi al-fatihah.